Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ruáingga murubbi ekram ókkol, nojuwan báiyain ókkol, bekkún gom asó buli acá gorí, Allah gom rakók bekkúnore. Foto yián mazé dekkóne, ARSO. Duizon Mog bagi, duizon ARSO. Duizon Mog bagi, duizon ARSO. Duizon Mog bagi, duizon ARSO. Héngori héngori cúru gorí gorí tíaiyaré duniyaré dahádde. Toi ya, tará in Mondu tana cúkuma zaiyaré ítara eggúa miting goijjé buli hoór. Ere social mediar hóbor duara dahá zar, fúna zar. Miting ibá kiyólla gorá foré tarattí? Ítara aijja no. ARSO hoóde híba zeéñtte boinné, 42 bosór age ARSO boinné dé híba militarir dalal. Tóile militari loi edde Mog bagi loi tará tará lal kutta cíyalor bái. Abu Ammaror marar duara Gambiyar mazé, Gambiyar torfótti ICJ ma mamala foóñiccé. Tóile ICJ ttí ítararé Bormá sorkaroré pecar donor duara ítara 14 mancór eri di úkke zaiyóre boi táikke goi. Tóile há Mogoré hátiyar di hókumote ya, uggúa Bormár sorkare pablikore hátiyar di Ruáingga koumoré maribálla 14 mancór mazé bolbola gorí diyé. Añára mari nofarir, añáráre de asé ICJ ttí pecar ókkol diyé, añára mari nofarir, tuáñra maro Ruáinggare. Tóile Mog bagi híin honó Arkanor zominor Mog bagi no. Íin óiye dé Sri Lankar Buddhist, Nepalor Buddhist, Bandorbonor Buddhist, Boricalor Buddhist. Íine honó Arkanor kuna kuna no sine, Arkanor zaga no sine. Tóile hítara Ruáingga koumoré hótom goríballa ó 42 bosór age militari sorkaror dalal accíl dé ARSO, e híbar document ókkol Bormá sorkarottu loiyé, hone Tun Min Naingaye, Daktor M Naingaye. Hattú loiyé dé, Bormá sorkarottu loiyé dé. Tuáñrar loi ar uggúa agreement goijjá dalal asé dé, Feruwan boni ar Ruáingga koumoré zulum gorédde, e hítarallá añárar loi join gorai do. Kiyá? Añára óirande baáttu baáttu goillé dé manúic, baáttu baáttu goillé dé Mog bagi, añára Ruáinggar fara kuna kuna híin no sini, e ARSO dalal ziín asé, Feruwanor lockor ziín asé, étara siné. Te eçe kissú Bangali, kissú Ruáingga fuain asé, nái en no hoóir añára, asé. Ziín dhoóñr dhoóñr asé, íin bekkún Bangali. Toi tará fuain hodún loiyé, thiañ diyaré, ek farattú zon duzon ene loiyé, íin farar fuain loiyé dé, siné dé fuain íin. E fuain híinoré thiañ di ARSO mazé cámil gorí félaiyé. Cámil gorí training luwa bái Mog loiyaré milawot ói giyé goi. Ó fara fara goli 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 Ruáingga koumoré cúndor gorí zut gorí zulum gorí fara fán. Tóile ya Bormá sorkar de dhíke giyé goi, Bormá sorkaror añárattí duwá accíl ducmon. Uggúare de ARSA ye dhíka gorí félaiyé. Mane ya ar uggúa tuli diyé. Ar uggúa de ibá age lóti asé. Ar uggúare suru saman diyaré bolbola gorí diyé, hone Bormá sorkare. Ibá honna Mog bagi. Tóile há Mog bagiye ham gorí to no farer, e Ruáingga suror jomat zibá hoóra, Ruáingga nam diyé dé, ibá asól ma honó Ruáingga jomat no. ARSO hoóde ibá Ruáingga no, ARSO hoóde ibá Mog bagi hoóde dé. Ibá Bangla ARSO. Eçe ARSO mazé zedún lidar ókkol asé, lidar ókkolor commander zin asé, ín bekkín Bangla nationality wala. Uggúa duwá fuain asé, ítara thiañ di diyaré kinné kempottí. Ruáingga fuain. Te nam óiye dé ARSO Solidarity Organization hoóde, 42 bosór age lóti nam diyé dé yían. Ruáingga koumoré lut goríbolla, sur goríbolla, Ruáingga koumor guru, sóol, kura, dán, sóol, iín sur gorí gorí aní Bangladecót beson. Buijjó né hotá? Tar nam diyé dé mujahid. So, Allar din loiyaré kélar dé. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah bouta yián de asé Mog bagir garir mazé fit gorí don. Hítarar garir mazé uçíyaré, soliyaré aiyón, yiánoré solon. Éçe la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah bouta gañri don. Baade sairgúa hólifata rashidinor nam de asé Mogor héçe tulí don. Iín Islam loi thatta mozak goijjé de yiánor sóbut faiyó né yá? Ar baade Mog bagi loiyaré edde military sorkar loi agreement goijjé dalal de yiánor sóbut faiyó né? ARSU hoó de íba. Hotá ziín age hoiyé hín bekkún sóbut óiyaré aiyé de sóiya yá. ARSU hoó de íba military sorkaror dalal, Mog bagir dalal. Baade Islam loi kéloiya, Kuran dóri beimani goróiya, baade la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah bouta loiyaré thatta mozak goróiya, Allar naformani goróiya, Allar Rosul loiyaré beimani goróiya, Kuran dóri beimani goróiya, moidan loi beimani goróiya, iínor sóbut yá bekkún faiyó né? Yá sóiya. E ARSU zalem ókkol, katel ókkol, tuáñra 1 lak zodi ARSU boniyaré ek saidottú zo, ar 1 lak Mog bagi ano. ARSA loi zong goró, faro né sai? Faro né sai? Incá Allah, Arkanor zobinor mazé ehón zibá commander asé Khaled, añárar ustad Khaled. Íba incá Allah, Rosul sallallahu alaihi wasallamor woktor mazé Khaled bin Walid accíl de, íbar dóilla gorí ham goríyaré deháibo de incá Allah. Íbar dóilla gorí ham goríyaré deháibo de. Tuáñra 1 lak, 1 lak, 1 lak Mog bagi, 1 lak ARSU bagi. Zo. Arkan Rohingya Salvation Army re hótom gorí faro né sai? Sai. Mog bagi suru saman bekkún lo. Baade train gari óti, plane óti, speed boat óti, bekkún lo. Military ttu lo. Toó faro né sai? Toó faro né sai, Allar laanot tuáñrar uore. Kiyólla? Tuáñra no faribá. E tuáñra Allar din loi kélodde tolla, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah bouta loi kélodde tolla, Khalifatur Rashidinor nam loi kélodde tolla, Allar Rosul loi beimani goijjé de tolla, Kuran dóri beimani goijjé de tolla, Rosul sallallahu alaihi wasallamor mubarok ham loiré thatta mozak goródde tolla, Allar laanot, Allar Rosulor laanot, Allar malaikar laanot, asmanor laanot, zobinor laanot, Rohingya koumor bodduwa tuáñrar uore asé, foijjé, tuáñra lak lak zo, honódin no faribá. Honódin ziti no faribá tuáñra, incá Allah ziti no faribá. Tuáñra 2024 or mazé Mog bagi loi milawot gorí, Mondur mazé checkpoint bograi buli hoi, Mog bagire Mondur mazé golai, zedún maa boináindore tuáñra drone ókkol marilá, ar de asé, tuáñra Laldi far uggúa mazé aniyaré, ekka oijje gai de héçe, íin maiyafuaindór de, fuaindóre maincóre ze dhahatigín goillá, morar mazé foijjonto de tuáñra de asé, ikká ukká át gola di diyaré, siyol miyol cúna muna dhahati goillá. Zalem ókkol, katel ókkol, tuáñrare Allaye Feruwainar moot diyé dibo de, incá Allah. Feruwainar zeén hálak goijjé, tuáñrare endilla hálak goríbo, incá Allah. Allah, tui inor agor bók hálak gorí féla, Allah. Allah, Ruáingar nam loiyaré, e Bangali, e ARSU jamat ibá zetodin Allah asé, etodin Ruáinga koum cántit no tákibo. Allah, tui Ruáinga koumore cánti de, Allah. Bout bosór zulum goijjé tará. Mog loi mili mili, military sorkar loi mili mili Ruáinga koumore beca beci maijjé tará, beca beci hótom gorí félaiyé. E iínor duara Ruáinga koumor cánti uçí giyói, nakor sukor faní gorí félaiyé tará. Kemp furai diya, kidnap gora, mara, fiça, dóra, haça, ARSAre, ARSA goríbi né, ARSAr net dibi né, ARSAre faní dibi né, ARSAre bát dibi né, ARSA goijjós ká buli hoi. Keén keén zulum ókkol goijjé, Allah, tui deikkós de né, Allah. Allah, zalimore Allah, tui Feruwainar moot de, Allah. Mog bagi hoódde ki, añára eçé Arkanor mazé así, ARSAr fisali. Eçé ziín asé, ARSA iínoré añára eçé furai félaiyum. Ar Bangladecór mazé ziín za, iínoré tuáñra furai félaiba. Tóile Bangladecór mazé zaibo de iínoré sinno keéngorí faiyum, hone hoódde, Kukulinga tará. E ARSUr kuttu ókkol nai niya, Bangla ARSU ókkolor dhoóñr commander ókkol asé de. Íine Mog bagire hoódde, añára sinno keéne faiyum, tuáñra sinno faiba. Cóib Padde Fozol Kofijjattú fusár loi loi zaibo goi. Cóib Padde Fozol Kofijja dahá dibo. Cóib Padde Fozol Kofijja héçe accíl. ARSA fuain bekkún deikké zoñlor bútore. Namó zane, ítara zimmadar accíl. E hítarattú fusár loiba, baade dóri dóri hótom gorí félaiba. Iín no faiyó né ya? Sobut faiyó né yá? Mog bagiye Bangladecór mazé, bordaror mazé, ar kempor mazé, RSO, Bangla RSO ibáre thikai raikké de yíanor sobut faiyó né yá? Há, Bangla RSO-ttú de honó edún thiañ nái. Border fulic ókkolóre, MP ókkolóre, chairman ókkolóre dibálla edún de honó thiañ nái. Tóile ki goré? Yaba tablet sodori goré. Mog bagi untú baska baska yaba tablet ókkol de, te itará bisi bisi ere de asé, MP ókkolóre, chairman ókkolóre hátot gorí félaiye. Bade thiañ loi loi ere de asé, ere kuthót de kini félaiye. Mane chairman ó kini félaiye, MP ó kini félaiye. Buijjó né hotá? Ín har thiañ? Mog bagir yaba tablet besa thiañ. Ín goré de tará baza de ARSA re. Buijjó né bái ókkol, e sobut faiyó né? E Bangla RSO ibáre Mog bagiye Rohingya RSO banaiyére Bangladecór zominor mazé thikaiyére raikké de yíanor sobut yá faiyó né? Ó Rohingya ókkol faiyó né yá? Yá fura Rohingya koume juab bekkín faiyó yá. Yá hók adde batiloré sini faijjó, Rohingya koumor hókkor jamat honnúa yá sini faijjó né? Zibár duara miskin Rohingya, mozlum Rohingya, ziínottú uggúa lidar nái, ziínottú bajet nái, aijja héndilla uggúa bebos lacar mozlum Rohingya ókkolór mamala ICJ mazé foóñiccé de har duara? ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army duara. Yá hók honnúa batil honnúa sini faijjó né, yá dekí faijjó né? Sób bái ókkol, acá gorí buzí faijjó. Assalamu alaikum.